Le mythe hollywoodien, il fait croire qu'il faut s'en sortir seul sans rien, de ne jamais tendre la main, alors que les plus grandes réalisations se sont faites en groupe d'humains. Ainsi que d'innombrables sources d'insatisfaction où tendre l'oreille en guise d'indication dans un smoke de contradiction. Plaidant et redondant, le cœur ouvert, le dos s'écroulant, au sol par terre, jamais sur du par cœur. La pression des involtes riposte et devient celle du monde. Par des actions paraplégiques où les résultats menant nulle part s'accentuent comme une pente à pic. Mais prise de tête privée de sens, la vastité polluée de grandes villes sous la lumière de projecteurs étouffés, la noirceur jaillit. La noirceur jaillit. Le poids du mythe hollywoodien en relief de montagnes qui influence l'éventuelle avalanche, de mode de vie sans nuance, de masquer ton soleil avec outrance sous les rayons vagabonds dans l'errance. Mais des fois, la vie, c'est de se crisser la paix. On veut tous la paix dans le monde, et pourtant, à l'intérieur de nous, c'est la guerre immonde. Il faut d'abord changer, avant de vouloir changer les choses. Les valeurs qui s'opposent, les regards qui se posent, loin des films à l'eau de rose, je t'emmènerai ce soir, petit bonheur morose. Ce n'est pas de ta faute. Ce n'est pas de ta faute. Il aurait fallu qu'une pluie d'étoiles t'arrose. Tu es effet de cause, le mythe hollywoodien, on est la métamorphose. L'ego, l'orgueil sans frein, toute flagellation sans fin, toute compassion que jamais sans doute enfin, le masochiste qui enfin revient. Le cercle vicieux, qui vise ceux qui veulent être aussi forts que leur idole, les aïeux, comme si c'était des dieux. En vieux, oui, mais pas si vieux. Le mythe hollywoodien, où tout est possible, où l'image de la chose est vendue avant même de l'avoir vécue ou eue, où tous sont contraints d'être passés, où la désillusion est plausible, où l'obsession devient le seul vecteur absolu. Et la norme, l'ennemi inattendu. Et bien entendu, tout perdre ce qu'on a de précieux pour un rêve surfait de pacotille, ou tout gagner pour devenir 1 sur 1000. Le chat de Schrödinger peut aller se rhabiller. Je crois que sans lui, le principe de la dualité peut être très bien évoqué, sans équivoque. Le combat intérieur ne cesse jamais. Cela est réciproque. Pas besoin d'être une star pour être la boussole d'un jeune qui a perdu le sud pour se perdre dans le nord, d'ajouter un peu de crème dans son café noir. Tu peux t'appeler Claudia Mauriciane et avoir un impact fort. Tu peux être pauvre ou riche, avec de la masse critique et ajouter des cintres à son support. Pas obligé d'être un super-héros. Tu peux même avoir tort, mais ce qui est important, c'est l'effort, le rapport, la rimage au beau port, le soutien, le renfort qui renforce les liens qui émergent de rempart, de courir vers le train qui t'attend à la gare. Au lieu d'attendre et de te dire qu'il ne sera jamais trop tard, cette expression familière signifiant l'espoir et signifiant d'y croire s'il est déjà trop tôt. Le mythe hollywoodien, dans lequel c'est facile de se chercher, peut-être jamais se trouver, où ceux profondément humiliés se réfugient en dépeignant une soi-disant image à leur effigie, en pensant que ça comblerait le vide, maintenant devenu avide à la recherche spontanée du prochain homicide de ta personne. Tu es machine humaine et non machine tout court. Aime-toi avant que ça devienne trop lourd. Dans tous les cas, tes échecs face à tes idéaux courts, ne t'abats pas face au compte à rebours. Il est jamais trop tard, il est déjà trop tôt. Mais pour te sauver de cette boucle infinie, crisse-toi la paix avant de t'annihiler. Fais-toi pas à l'idée que pour être aimé, faut que tu sois un membre reconnu de la société, ou l'extrême notoriété. Car ici, dans ce petit café, je te vois briller. Et comme un lac 440, reste bien accordé, parce qu'il vaut mieux être complet que parfait.